Munir atum kedo kethak kai kita ingsam jin atomon kelong ke thengpi thengprang along penta longpon athe thengpri thengprang jongsi avelote environmenta kahinu mate kavelo thengpi thengprang aphanta ili kang honpon akinang sotpu mathapon along ke japon atum mathapon si ilitumta India angkang pipen arni apharman thengpi arong ke e arni hot pondo lake wosik achekloni phai pho arni si claim ponlo lasun thak thak si ladak elitum karbiang longalong sitame bangso sai claim dun bomlo lapen anparta ladak lakhain kora trok duarbagri constituency ke parlo Dolamara long sitame Ovekimi Youth Association lapen Dolamara KSA Students Association Branch atum sitame Rural Environment Day talondun si Japujuri LP School along Thingpi Arong KSA Dengpon Labang solong kachirabdun Japujuri LP School along Lothang bang lapen Lo Charlie Somaratum an sitami bangso sailong chirabdun lapen rong asar sitami bangso sailong chirabdun si aliralon pidun thulo lapen an parta kaike ningke menai abangpu Karbiang Autonomous Council Education EM Richard Tok bisitami bangso sai ang dengke pachun ponjialong chirap chitudun pusi Ovekimi Youth Association amai pupen chithan pontu lapen alangli phansi tame kachuro pajir pontu lapen ke isi itum people sipini laso environmental day dengnan kok mane ini ilitum along greeners nai athe years sang nai because itum laso atheng pi thengprang pen joini silitum pini oxygen usitami itum kelong I lapen lang usitami kelong I lapen deforestation bote pini langnam lote itum along thengpi arong kipi balason ke phana hok lahai dulu kulati litum long akisus tami do ko athe living things bote non thengpi nili tumalong nitum la so organization ke non akimilang matidi bonsitami nitum la finance ta bilang wai fisitami nituman yemsa nangaching hon dunpen alangli hin pen nituman finance lo finance pen si pinini nitum dak Dolamara long nitum labang so program nitum bipon long sarkulang torte nasi padudun pot di cerolo nasi nilirong sating pirong ki pen ada ini nilita ini arong piglo Dolamara pen arjisun rong par Karbiang long life